السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة لابورس ماروكان. قناة اللي كتعني لابورس بور توس، لابورس ماروكان. إن شاء الله اليوم غادي نعملو فيديو ديال لاناليز تكنيك ديال أوتو هول. أوتو هول كنا عملت في الباسي ان اناليز اون سول فوا، ودابا ان شاء الله غادي نديرو اون نوفيل ميزاجور ونشوفو واش كاينين لي زوبورتونيتي ا لون تيرم و ا كور تيرم، واش كاينين شي حاجه ولا لا. كاين ديرنييرمون كيلكو ديفلوبمون في لاكسيون في الجرافيك، ايوا ان شاء الله غادي نشوفو واش est-ce qu'il est trop tard d'avoir un point d'entrée, est-ce qu'il est faut attendre pour avoir un point d'entrée, ou là on peut entrer immédiatement, ou là faut vendre si on est déjà en position. OK. دونك نشوفوا اولا وقبل كل شيء هذا التحذير ديالنا اللي تنديرو دائما كنهضروا عليه في الاول، ديال بان هاد لي فيديوز ما كنعملهم بوغ بوت اللي هو ايديكاتيف، ماشي بوغ يعني توصيات ديال البيع والشراء، الاستثمار ولا المضاربه في لابورس ديال كازابلانكا. مي اوسي باش نقولوا بان التحليل التقني كيحتمل الخطا والصواب، وهو موجه للتعلم والمعرفه العامه فقط. اوكي. دونك اي واحد يختار يشري او يبيع فهو كيبقى قرار شخصي ديالو. اوكي. دونك هذا لافيرتيسمون ولا التحذير. نرجعوا نشوفوا الاناليز ديالنا ديال اوتو هول. اوكي. غادي نشوفوا نخدموا على الويكلي دابور، ابري سا نشوفوا نحيدوا الاناليز ونشوفوا البري واش كاين شي حاجه او لا. نديروا واحد الزوم على لون تايم ونشوفوا اوكي. نحيدوا هادشي ديال سبليتو ديال الفراكسيونمون ديال لو بري ou ديال dividende. On n'a pas besoin de regarder vraiment. Ok, donc هدف الويكلي لا ديرنيير فوا كنا هضرنا على لوتو هول. يمكن لكم تكونسلتو لونسيان فيديو اللي كاينه في لابورس ماروكين في لاشين يوتيوب، في هاد القناه يوتيوب. دونك لو بري كان ديجا اون با ديال هاد لو بلو هو يسي، كان عندنا بحال هاد 86 87 نقولوا ابري. هذا كان عندنا بحال ان بوين تورنون في البري، كنا قلنا لفتناه كيكون عندنا واحد لوبورتونيتي انه نشونجيو لا ديناميك بيسيار اللي كانت. on va passer probablement à une dynamique plus haussière, ce qui est arrivé déjà في الشهر ديال شهر 4. وكان عطانا البري اوسي اون اوبورتونيتي انه رجع ديجا في شهر 7 لو نيفو هذا باش يعطينا ان دوزيام شونس دونتري في هاد يعني هاد لاكسيون هادي. بيرسونيلمون كنت خديتها هنا في 88 ابوبري، ديزون ماشي 88 جو ميكسكوز، في هاد لا فيرميتور ايسي في لو بورتفوي ديالي. دونك اي سا ايتي فوندو في هاد لو نيفو ايسي en haut pour une raison, parce que comment dirais-je, une raison de rotation seulement. Donc c'est pas une analyse c'est pas vraiment basé sur l'objectif réel du trade كامل. Ceci dit, انا نهضروا دابا على ان بو فين كاينين حنا دابا وفين غاديين. اوكي. غادي نرجعوا للاناليز تكنيك ديالنا اللي عندنا ها هي هنايا. دونك هاد on va voir ici كأنه عندنا واحد الكانال كنا خدامين فيه تري ا لون تيرم هنايا، كنا ديباسي في شهر 3 2021، ومن بعد تراسينا هاد لو دوزيام كانال اللي غادي ندير فيه لا كولور ديالنا باش هذا هو الكانال اللي هو اكتيف. اوكي. دونك ملي البري دخل في الدوزيام كانال كنشوفوا انه وصلنا لا لين ميديان، وقفنا فيها، رجعنا عاود فتناها شويه. دونك حنا اون سون فا فيغ لو هو ديال هذا الكانال هذا. اوكي. هذا برومي كانال. دوزيام كانال هو هذا لو كانال كي ici on va le tracer ici، نديرو ليه حتى هو الباك جراوند ديالو، غنشونجيو ليه لي كولور.
باش يبان لينا احسن. اوكي ايوا كوم سا. هذا هو القناه كي اكتيف بور لو مومون. هاد منين جا الدوزيام كانال هذا، هو هاد لو بروميي اللي كان عندنا هنايا ملي كاسينا يسي في شهر 4 2021. On l'a cloné en haut ici. Ok. Donc ça nous donne le deuxième canal. Donc le prix fin كاين دابا كاين في واحد دو كانو اللي هما اكتيف. اي لوبجيكتيف ديالنا اللي عندنا اننا حنا دابا وصلنا للميديان، فتنا الميديان ديال لو كانال هذا الموف، وحنا غادي نمشيو لو ديال الكانال اللي هو اللي تيعطينا واحد لو بري ديال 105. OK. Sans parler de la configuration de prix ici, on va voir juste normalement les niveaux d'abord اللي هما يقدروا يكونوا عندنا comme des niveaux potentiels اللي غيوصل لهم البري ويوقف. OK. حنا aussi واقفين الآن في واحد النيفو اللي هو un niveau de supposé être un niveau majeur ici. حنا تنشوفوا هاد لو بلو با ديال هاد البوجي طويل هذا ديال 111 لو بلو با ديالو جو ميكسكوز 107. وحنا اليوم اون اي 96 سدينا حنا في 96. دونك حنا باقي عندنا تقريبا شحال نقولوا جو ميكسكوز هذا شحال لا فيرميتود ديالو 96 سي سا. هنا لو بلو با ديالو 96 اكزاكتومون فيه. جو ميكسكوز كنت درت غلط، قلت بانه ان اوتر بري. نشوفو هنايا اكزاكتومون هاد لو بلو با ايسي لو بلو با هنايا. هذا نيفو مهم وقفنا فيه بلوزيور فوا ملي جا البري هنايا. اوكي حنا غنديرو واحد ان بتي ريكتانغل ايسي. اوكي دونك هاد لا زون هادي من بعد هود البري داكشي. حنا دابا وصلنا لهاديك لا زون ايسي وواقفين فيها، يعني مازال ما سديناش مالغي توت هاد الديفلوبمون اللي كاين هنا. اون با انكور فيرمي فوق هاد 96 هذا فتناه وصلنا 96.40 مي ما سديناش فوق. اوكي دونك حنا واقفين دابا في واحد النيفو. حنا غادي نديروه نيفو غليظ غلظوه مزيان و ميم طون نديرو بوانتي باش يبان لينا. دونك هاد النيفو هذا نيفو مهم بزاف. حنا واصلين ليه دابا واقفين فيه. دونك البري دابا في واحد البوزيسيون لانه مالغي كنشوفو اوسي هاد الاسبوع هذا le volume اللي عندنا c'est un volume très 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 élevé. On peut dire 5 fois à peu près le volume, non, la moyenne ديال mobile ديال le volume. OK. Ce qui est très très positif. La seule chose qui n'est pas encore positive انه مازال ما فتناش هاد لو نيفو هذا. OK. خصنا نفوتو هاد لو نيفو هذا et probablement même نفوتو هاد لا زون هادي ici comme ça. OK. هذا pour qu'on soit sûr que le prix il va monter. Okay. Mais surtout maintenant, on va observer la réaction de prix vu qu'il y a le volume. Est-ce que c'est un volume d'achat ou de vente? Le volume dans un niveau résistance comme ça, il peut être... Il peut être niveau... يعني يكون volume ديال quelqu'un il يبغي يبيع qui est liquide, peut-être il a acheté quelque part ici, il veut vendre ici, il en a ici, peut-être le niveau il est niveau majeur, يقدر يكون résistance majeure. حتى تنشوفوه بانه كان ديجا نيفو كان هنايا مهم. الا طولنا كاع هذيك هاد لا لين هادي اون فوالا فير كوم سا ميم اون فوا بانه النيفو كان عنده سو بلوزيور فوا كان عنده يعني كان مهم بالنسبه للبري. اوكي دونك اسكو سي اون فونت او ان اشا هاد الفوليوم هذا اون سي با. On va voir selon كيفاش البري غادي يطلع لي بروشان جور، واش غادي يهود ولا غادي يطلع. دونك مادام ما طلعناش بزاف ça se peut que le prix ما يكونش bon il y a quelque chose qui marche pas, on va la faire comme il faut. OK ici quand نشوفوا الفوليوم كيفاش داير et كان يعني لي 3 جور هنا كان الفوليوم طالع ما فتناش هاد النيفو. دوزيام جور كان الفوليوم طالع ما فتناش هاد النيفو. تروازيام جور سدينا اكزاكتومون في هذاك النيفو هذاك وما كاسيناش بور لو مومون. كي تروازيام سيمين جو فو دير
même ici, fin de la semaine, ça fait 4 semaines, 3 semaines de, disons, qu'on touche à ce niveau, ولكن مازال ما تنسدوش فوقو avec واحد الفوليوم كبير. Donc, il y a une possibilité بأن يكون هذا الفوليوم هذا c'est un volume de vente, quelqu'un qui liquide les positions ديالو في هذا النيفو هذا. C'est une probabilité. Je peux pas dire que c'est vrai, لأن ما عنديش les connexions باش نقول بأن هذا c'est vrai. Mais il n'y a pas une certitude bien à 100%, mais ça arrive souvent comme ça. Okay? Si on voit qu'il n'y a pas une suite de hausse de prix, c'est sûrement une vente. Okay? الحاجة الوحيدة اللي غتوقع هو أن البري هو اللي غيقول لنا واش فريمون هادشي اللي قلت ديال هنايا الفونت واش كانت فريمون une vente ou un achat. Donc, nous on va voir les scénarios au cas où il y a un achat et le scénario où il y a une vente. Ok? Là, c'est sûr, il y a une vente, le marché. S'il y a un achat, on va essayer de trouver un point d'entrée pour aller plus haut, chercher les niveaux. Donc, le premier niveau, اللي غادي نمشيو ليه هو هاد le haut ديال هاد le canal هذا ici. هو غادي نajuster comme il faut. هنايا vu que le niveau ديال prix. Hop. Hop. Le canal est comme ça. Je cherchais le prix à bouger. Donc le prix a bougé هو هنايا غيكون عندنا واحد النيفو ديال واحد 105 à peu près. La ligne médiane aussi coïncide ici. Ok, donc ça c'est un niveau مهم. Et comme premier objectif. Est-ce que le niveau il coïncide avec un niveau Fibonacci important? On va le voir ici. Et comme la magie, on voit que c'est un niveau 78,6%. Donc c'est un niveau très très pertinent. Si on casse ici avec une cassure franche, avec un volume, les Wakbir, certainement ici, on va aller chercher head 106 facilement comme premier objectif. Ok? Deuxième objectif, les réalistes, head le 116. درهم اللي عنده جوج ديال الحوايج اللي تيقول لنا بانه يقدر يكون ان اوبجيكتيف ولا ثلاثه الحوايج مكسكوز ان اوبجيكتيف رياليست. اول حاجه كاين لو هو يسي ديال هذا القناه هذا. اوكي. دوزيام حاجه عندنا سي اون في اون va enlever هاد Fibonacci ici. Je veux juste ne pas avoir trop de Fibonacci parce que نحيدو les couleurs ونخليو غير ونخليو غير النيفو اللي هو محتاجين بيه حنايا. Pour le moment, on va laisser juste 78% et le 100%. Ok? Pour le moment. 61, ok, on laisse les trois niveaux. On va laisser trois niveaux. 0,78, 1, 100% et 1,618. Ok? Donc les trois niveaux اللي هما اللي غادي نحتاجو نشوفو فيهم ونحيدو لا كولور باسكو جو فو با لا ليسي. دونك هاد النيفو قلنا هذا النيفو مهم فيه ثلاثه الحوايج ميكسكوز او اربعه ديال الحوايج لان حاجه اخرى جو فيان جوست دو مو روند كونت كي سا اكزيست اوسي. لو هو ديال هاد لو كانال هذا première chose. Deuxième chose, si on fait une extension, de 100%, je m'excuse, ديال Fibonacci ici, donc à 100%, هو هاد niveau 119 qui est proche de 116, c'est à peu près 3 dirhams c'est 3 dirhams de différence. Ok. Troisième chose, هو il خدينا d'ici à ici, on fait une extension Fibonacci. Ok. Je m'excuse, j'aurais dû faire partir d'ici. Et تنشوفوا عندنا هذا le niveau ديال 115 qui est ici. اللي هو اللي خدينا من هذا le point A, le point B, le point C ودرنا l'extension Fibonacci ديالنا تيعطينا هذا le point هنايا ديال 0,78% 115. OK. Ça c'est un point. Deuxième point, اللي هو la même chose. إلا خدينا غير من شهر 3 ودرنا l'extension Fibonacci من le point A, B, C
تعطينا le 1,61% exactement ici. OK? Et ça, c'est très important de le savoir. Donc, on a plusieurs niveaux qui sont on va même leur faire comme une zone majeure ici de résistance. OK? Donc, on a les extensions Fibonacci que l'on on a le plus haut ici qui est et on va faire la projection ديال هذا le niveau ici اللي كان عندنا في شهر جوج 2020 ولا درنا ليه projection Fibonacci ديالو في le futur. Il est déjà là mais غادي نزيدوه. On a enlevé le 50%. On va le faire. خلو 50% ونحيدو les autres. OK? فهو غيجيبنا exactement يعني هاد النيفو هذا سيتي 50% ابوبري حنا شفناه ديال فيبوناشي هو هذا ملي كاسيناه ايسي ورجعنا ليه ستا اون كاس انكور بلو هو فسيغمون اون سون فا فيغ هاد لو نيفو 100% اللي هو كيعطينا هنايا ابوبري 114 115 ابوبري درهم. اوكي دونك هاد لي نيفو هذا ستا نيفو انتر 100 le plus bas le لقينا 114 حتى ل 119 120 je m'excuse. OK كله un objectif réaliste si on fait une belle cassure ici comme deuxième objectif. Target 1 هاد le niveau ديال 105 target 2 un niveau ديال 120. OK ça nous amène واحد premier niveau واحد 9% de profit. Et deuxième niveau, on s'en va vers une 20% de profit. Donc ça c'est au cours, disons moyen terme et long terme. Surtout moyen terme, je peux dire, ça peut prendre de quelques mois, comme ça peut prendre quelques semaines. Okay? Une cassure comme ça, on va aller la chercher l'entrée sur le daily. Ok? Donc on va aller voir notre daily. Et le daily... on va enlever donc les Fibonacci كلهم اللي عملنا قبيله لانهم ce qui nous a fait c'est que دار لينا شويه الجرافيك ديالنا نحيدو هاد لي فيبوناشي هادو من هنا. L'extension ici on va l'enlever et on va enlever ça. Ok, donc ici très important de savoir que l'objectif ديالنا اللي قلنا قبيله هو هذا هنا entre 115 et 120 هي de la zone rouge. إلا خدينا l'extension Fibonacci ديال في الديلي entre le point شهر 11 2020 شهر 6 2021 et شهر 7 2021 ف l'extension Fibonacci nous amène aussi 100% à 116.75. Donc ça c'est important, ça ressemble un petit peu à la même chose qu'on avait tantôt. Le prix daily il évolue sur le canal, on le voit ici. Et le canal là, on vient de, ça fait pas longtemps باش توشينا شهر 7 ولا تقريبا شهرين ابري مي توشينا لا لين ديالو التحتانيه. حنا دابا كنا في لا لين ميديان. on va aller zoomer واحد شي شويه. Bon, on le voit plus ici. Donc في هذا القنال هذا لا لين ميديان ديالو وصلنا توشيناها في شهر 6 شهر 8 شهر 8 اوسي. حنا دابا كان عندنا هذا النيفو مهم هذا ديال 94 وصل ل 95 نقولوا تقريبا 95 هو هذا النيفو هذا. اي هذا لو نيفو هذا اللي طراشينا قبيله ديال 96 كي 96 كي نيفو مهم هذا هنايا اللي طراسينا. دونك حنا وقفنا فيه وطلعنا فوق حبسنا فوقه وحلينا. Donc ça c'est quand même, si on regarde le daily, c'est un peu plus positif que le weekly parce que le weekly, on va voir techniquement il nous manque quelques points. Donc
théoriquement, il a cassé le, on peut dire un triangle ascendant. Donc, voilà la ligne dialogue, neckline dialogue, ou la ligne اللي هي كتطلع هي هذه. فبروبابlement un des objectifs اللي يقدر يكون عندنا هو إلا خدينا غير comme ça. اوكي. puis حنا نحقدو فوق 96 باش يجينا، ف 96 غيجيبنا في هذا النيفو ديال 105 اللي هو لو هو ديال هذا لو كانال. اوكي. غيجيبنا ici في هذا لو هو ديال الكانال اللي هو un objectif réaliste, réel, basé juste si on fait une cassure ici. Ça nous amène aussi exactement إلا شفنا قبيلة هذا لو نيفو اللي كنا قبيلة قلنا عندنا لهذا لو كانال الكبير دوزيام كانال اي لو نيفو اكستنسيون فيبوناشي اللي قبلنا قبيله تيجي تا هو هنايا. دونك الا خدينا غير الكانال في الديلي فاكزاكتومون تيعطينا هاد 105. دونك هاد 105 هذا théoriquement basé sur l'analyse technique. Si on casse هاد 96 فاحنا on s'en va sûrement les yeux fermés لهاد 105. اوكي. في الويكلي عندنا كونفيرماسيون وفي الديلي اوسي عندنا كونفيرماسيون بازي على هاد لو باترن هذا هنايا اي بازي على هاد لا ميزور ديال اللي جايه من هاد الكانال هادي اللي عندنا. اوكي. دونك سي اون فاس اون كاسور حنا تنشوفوا لي فوليوم اللي كانوا عندنا هنا قبل كيف قلت لكم قبيله سا سو كونفيرم بوكو بلوس في الديلي. غنمشيو للديلي باش نشوفوا بلوس. هنايا شفنا هاد البوجي هادي واخا هاد لو فوليوم كبير بزاف ما تدفعناش بزاف لو بري لو فاسيلمون. دونك بقينا حاصلين مع هاد 96. هاد 96 هذا بارير كبيره. اوكي. مي مالغري هاد الفوليوم هذا الكبير هاد لا دوموند كبيره فما دفعناش البري بزاف. دونك il y a une forte probabilité que le prix va baisser encore avant de monter plus tard. Mais ici, probablement, c'est une vente, c'est pas un achat, c'est pas un achat qui va pousser le prix en haut. Mais là, on va analyser. Si on fait une cassure comme ça, on va la tracer même. Donc, si on fait une cassure, on va aller, comme probablement, arrêter ici, puis aller en haut, à le niveau. Ok? Au minimum, à le niveau, même on peut aller à 108 ou 110. 110 c'est ici le niveau de Fibonacci. Mais ça c'est une probabilité que ça arrive. Okay? Donc on veut avoir une belle cassure ici pour... moi avec toute l'action de prix ma stratégie de breakout, quand il y a beaucoup d'accumulation pour un niveau, soit on va dire comme ça. Ok? حتى العود يرجع لهاد هاد 95 ماشي 96 95 عاد يطلع. اوكي. il y a une probabilité انه يدير comme ça ويطلع. Donc un des trades court terme qu'on peut regarder c'est ça. Donc une belle cassure ici avec un grand volume كبير بحال هاد الستيل هذا ماشي تقريبا بحال ماشي بحال هاد لي فوليوم اللي كانوا عندنا هنايا. Ça nous donne une opportunité pour aller chercher 8-9% facilement. Okay? Sans parler que ça c'est le premier objectif, le deuxième objectif, le 115. Donc la gestion du trade, ça va être comme ça. Probablement si le prix arrive à un niveau de 150, une partie, ou la deuxième partie, on peut dire la moitié, ou un tiers, ou le deux tiers, ou quelque chose comme ça. Puis le deuxième... La partie la restante, on va la garder jusqu'à نوصلوا لهنايا لهذا النيفو ديالنا اللي قلنا majeur ديال 116. Donc c'est ça un peu, c'est un trade court terme, on peut le gérer de cette façon-là. Donc on achète une cassure franche ou si on rate, on manque l'occasion, on attend s'il y a un retracement. Ce qui c'est fort probable n'arrivera probablement pas. Puis,
pour aller chercher 105 et 115. Donc هادو في الديلي les opportunités اللي كاينين في auto haul. Euh, je pense qu'il y a aussi dans les derniers jours qu'il y a beaucoup d'attentes, voire d'abord côté politique avec les élections, شفنا كيفاش l'euphorie اللي كانت. Mais ما شفناش هذيك l'euphorie في البري ديال auto haul par exemple. شفنا في d'autres actions, mais les actions اللي هما les grandes capitalisations, ils ont eu beaucoup de mouvements positifs. Auto haul ما شفناش في هذيك l'action. Ce qui est un peu négatif pour moi à mon goût, qui aurait dit si c'est l'action كان في هذاك الموفمون اللي شفنا كلها يمكن يكون عندنا un point positif. Ok? Donc, auto haul, beaucoup d'attentes, mais on va voir maintenant tout ce qui est technique, les indicateurs. Première des choses, on a un petit peu de divergence négative sur le RSI. On n'a pas confirmé encore في الماكدي ما كاينش le croisement positif les brainards. C'est qu'on a une cassure franche ici et un croisement positif ici. On va le voir, on va agrandir ça, voir si on peut le voir. Ici, ce n'est qu'on a la ligne bleue croisée وتخرج فوق يعني تخرج وتفوق la ligne rouge, ok? Donc خصنا نشوفو comme ça la ligne bleue فوق la ligne rouge تبقى لتحت هنايا, ok? Un croisement qu'on attend, là, on l'a pas encore eu, ok? Donc ça c'est important. Et dans le RSI, خصنا نحسو بأن كاين une nouvelle tendance. Pour le moment, c'est comme on est un peu flat, horizontal, ok? Le OBV, ça confirme bien ce qu'on a dit. Donc, il y a un grand, quand je fais le pic, les qui fait le OBV. Donc, techniquement, on attend une cassure franche, un croisement MACD, un grand volume, puis on s'en va pour aller chercher 105, 115, Inch'Allah. Ok? Ça se fait daily. في الويكلي نديرو بحال à peu près la même chose. غنشوفو première des choses aussi, on voit qu'il y a ici donc il faut être prudent parce que dans le weekly, on a une divergence négative dans le MACD, RSI. Aussi, quand on a une tendance positive, on l'a cassé ou mazel ma rajoutenaash, ok? Ça c'est un peu négatif, ok? Donc on attend qu'il y a au moins on casse de la ligne de tendance les كاينه عندنا هنايا, ok? L'oblique les كاينه هذه. La cassina وسدينا فوقها malgré qu'il y a une divergence négative, enfin ça nous donne une opportunité. Le MACD, même chose. Oh, excusez-moi, je veux les faire le MACD moi. Le MACD ici, on veut voir le croisement aussi في le weekly. Donc le weekly, mais elle m'a le croisement. Donc comme on dit, on va regarder l'action de prix et une confirmation, mais le RSI et le MACD comme quoi on a une belle cassure pour aller chercher les niveaux, les cadres d'il y a 105, ils sont 15, 120, ok? Donc c'est ça un petit peu le verdict pour auto haul. Je vais surveiller de très très proche de l'action au cours des prochains jours باش نشوف هاد la cassure واش غتوقع ولا لا, وإلا وقعت واش بلي كونديسيون ديالنا ولا لا. إلا وقعت لا كاسور ماشي بلي كونديسيون اللي بغيت, يكون عندي ان فوليوم, يكون عندي دي كروازمون وداكشي ديال تكنيك, ف on passe à autre chose. Des fois c'est des fake breakout et on veut pas tomber dans un fake breakout, ok? Donc on attend surtout que, comme j'ai dit au début, had le volume هذا اللي كاين هنا, je suis un petit peu suspicious, comme on dit, suspicious volume. I mean c'est un volume ماشي innocent, ok? Et ça se peut qu'on ait un volume de vente, ok? Donc ما بغيناش حنا نشريو والبري من بعد يدير يهود لتحت, ok? Donc on faut qu'on soit prudent, soyez très très prudent avec le trade هذا l'exemple هذا. دونك نتمنى تكون هذه الاناليز يعني استفدتوا منها وتعطي واحد الفكره على لي زوبورتونيتي اللي غيكونوا في اوتو هول ولا اللي كاينين في اوتو هول. Merci pour votre confiance sur la chaîne, merci votre aussi intérêt, Inch'Allah, la bourse marocaine, avec
l'intérêt اللي كاين من دابا ان شاء الله، والمستقبل غيكون l'intérêt بوكو بلوس ان شاء الله. جي اسبوار بانه لا بوست ماروكان يكون عندها مستقبل احسن من اللي كاين فيه دابا، وحتى المتتبعين ان شاء الله كلهم فهم غيكثروا كثروا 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 كثر. اوكي، donc prenez soin de vous. Bon trade, Inch'Allah. Bonne chance et soyez prudent avec votre argent. Merci beaucoup. Salam alaikum.